Khulumkha, ang Saina Rupini. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi cha salo Bishalgarh thanani Cherikhola amchaio 70,000 siddi bwsa phuichakha Bishalgarh bwkhaste police. Phiyaba kebono romnani koktwma kwrwi. Hindu dhormoni khlaithai khlaimung tei joto dagimung tongmani hai khe, cha salni simi Khoyapurni kwcham Havelio chengjakha philchi bwrwi mwtai ter. Phiyaba corona bemarni chachararani bagwi thangnai bisini hai khe taklaibo haino hai narwkjakliya banik. Cha sal phungni damdok jorani simi chengkha weekend curfew. Siring sorap chajak Rajakhor Oguli amchai. Rajakhor Ogulini dalbidal amchai gwnangwi thepajakha kwbangkuk police tei TSR. Ereng ereng nokni phataro ongkhornai khorok 15 lukurokno romkha police. ST, SC tei OBC dophani rwngswrwngnai sikla siklirok kuchuk rwngswrwngmungo mungsa kebengmung phaiya twi khe cha salni simi kwtal khe chengsai rwjakha One Time Financial Support Scheme. Cha salo o scheme kwtalno phiyogwi rwkha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. Paithago talni kharwi tongmani yagulo Kodamtola police ni yago manjakha international beremni khoroknwi drug mafia, mung Kailash Tati tei Bororam Tati. Lai thangnai talni romwi kharjak tongmani borok. Sangrong sal horo Kailasor Morasora tei Kodamtola Sarala amchaini borokno romkha Kodamtola thanani police. Cha salo weekend curfew jorao Maharajganj outpost ni police ni sakchalmung bai Maharajganj hatino khobwi gana gini amchaio naitugwi manjakha kwbangkuk marini bijra chuak. Paithago bijra chuak phalnai khorokthamno romkha police. Huijak koktwmani bisingtwi cha sal phungo Tulasekhar tei Namanjoy amchaio manjakha malkhung khungnwino khobwi kwbangma marini chirokjak bijra buphang. Malkhung khungnwio buphang tongo bebagwi 94. Haino hai phasar horo samung sitra khlainairokni chopropmao klaikha Risimuk CPIM party office. Party office bisingni manwi khwnwi swbai skruk khlaimani yagulo paithago rungwi hor phnangwi klangkha samung sitra khlainairok. Patimungno twiwi tungphlajak Risimuk amchai. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi cha salo Bishalgarh thanani Cherikhola amchaio 70,000 siddi bwsa phuichakha Bishalgarh bwkhaste police. Phiyaba kebono romnani koktwma kwrwi. A salo Bishalgarh SDPO Tapas Kanti Palni twidulmung bai Cherikhola tei Rangapania amchaini kainwi chinwi nursery ni siddi buphang saprokha police tei TSR bahini. Huijak koktwmani bisingtwi cha salo Bishalgarh SDPO Tapas Kanti Palni twidulmung bai Bishalgarh thanani OC Debashish Saha no khobwi police tei TSR jawan rok Bishalgarh ni Chelikhola tei Rangapania amchai no khobwi kisaswk amchaio buthrowi kainwi chinwi nursery ni phuichakha 70,000 siddi buphang bwsa. Phiyaba police thangmani ter mankheno khari thangbaikha siddi bari khlainai lukurok. Patimungno twiwi koktwma thumnairok bai kok sana thangwi Bishalgarh thanani OC Debashish Saha sakha, haste police ni saktharmung bai haste gwnangwino khlaijagwi tongo NDPS ni chopropmung. O naharmungono bwskango toniwino a salo Bishalgarh thanani dal bidal amchaio raid khlaimani police. A salo Bishalgarh thanani kainwi chinwi siddi barini 70,000 siddi buphang phuichajakha hwnwi. Phiyaba haste 70,000 siddi buphang phuichama baino dol birtwi pirkha Bishalgarh bwkhakste police. Yang khe Bishalgarh amchaio siddi buphang tongmani kuna khaksa phano se tangyakho police. Hai khe lukurokno phunukdrop simino police samung khlaimani bagwino kwcharo yogwi thango joto a kotorrok. সারা রাজ্যেই এনডিপিএস এর উপরে আমাদের একটা special Raid চলছে। তো সেই রেইডের উপরে ভিত্তি করে আমরা তেলিখোলার ভেতরে আমরা কিছু গাঁজা বাগান ধ্বংস করতে এসেছি। এটা আমাদের জয়েন্ট অপারেশনই। তো আজকে সকাল থেকে রেইড চলছে, ডেস্ট্রয় চলছে। তো আমরা আজকে সারাদিনে এখন পর্যন্ত প্রায় 22টা বিট ডেস্ট্রয় করেছি, আনুমানিক 70,000 চারা গাছ আমরা ধ্বংস করেছি। স্যার, কারা ছিলেন আজকের এই অভিযানে আপনাদের? এসডিপিও বিশালগড়ের নেতৃত্বে বিশালগড় থানার ফুল team, TSR police এবং আমাদের সাদা পোশাকের যে পুলিশরা আছেন, সবাইকে নিয়েই আমরা যৌথ রেইড করেছি। কাউকে কি আটক বা গ্রেপ্তার করা গেছে? না, না, এখানে কেউ ছিল না, জাস্ট আমরা বাগান ধ্বংস করেছি। এখানে সন্দেহজনক কোনো ব্যক্তিও নেই বা অ্যারেস্ট করার মতো কোনো ব্যক্তিকে আমরা পাইনি। আগামী দিনে এরকম জারি থাকবে? Common routine work. এখন সিজন চলছে, আমাদের ম্যাক্সিমাম দিনে এরকম রেইড এখন চলবে। Bishalgarh ni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang. Hindu dhormoni khlaithai khlaimung tei joto dagimung tongmani hai khe, cha salni simi Khoyapurni kwcham Havelio chengjakha philchi bwrwi mwtai ter. Phiyaba corona bemarni chachararani bagwi thangnai bisini hai khe taklaibo haino hai narwkjakliya banik. Banik kwrwi phano joto lukurokni koimung tongmani hai khe khlaijakha boli. Phiyaba buk rwi manglak lukurok. Bisi brum brumni hai khe taklaibo haino hai Hindu dhormoni khlaithai khlaimung tei joto dagimung tongmani hai khe cha salni simi Khoyerpurni kwcham Havelio chengjakha philchi bwrwi mwtai ter. A salni aichugo Saidra twisani kwthar tukuthaio twi khokmani bisingtwi chengjakha philchi bwrwi mwtai ter. Salsini romwi philchinwi mwtai khoro rwjaknai philchi bwrwi mwtai barokmung. Phiyaba corona bemarni chachararani bagwi thangnai bisini hai khe taklaibo haino hai narwkjakliya kotor banik. Banik kwrwi phano joto lukurokni koimung tongmani hai khe khlaijakha boli. Phiyaba buk rwi manglak kebo lukurok. Philchi bwrwi mwtai terno rwgwi hasteni joto lukurokno kha kaham yapharkha philchi bwrwi mwtai terni chairman MLA Ratan Chakraborty. মেলা তো গতবারের মতো এবারও আমরা বন্ধ রেখেছি, মেলা বন্ধ রেখেছি, কারণ করোনার পরিস্থিতি এখনো ঠিক জায়গায় আসেনি। মানুষের জীবনটাই আমাদের কাছে হায়েস্ট প্রায়োরিটি, এবং ঈশ্বর তাদেরই সাহায্য করেন যারা নিজেদের সাহায্য করেন। তো কোনো কোনো সময় মানুষ বাঁধনহারা হয়ে যায়, শুনতে চায় না। যেমন স্নান যাত্রায় কালকেও প্রচুর লোক এসে গেছে। এখন ঘর বাড়ি থেকে আমরা বোঝাতে পারি, কিন্তু আমরা we cannot torture, force them. তো যাই হোক, সচেতনতার জন্য আমরা বারবারই বলি, মানুষ মনে করে যে ঈশ্বরের কাছে আশীর্বাদ পেয়েই হয়তো আমরা করোনা থেকে মুক্তি পাবো। তো এটা হয় না, মানে, God helps those who helps themselves. জান হ্যায় তো জাহান হ্যায়। আগে মানুষকে বাঁচতে হবে। সেই জন্য মেলাও আমরা বন্ধ রেখেছি। এখানে প্রসাদ বা ফুল, বেলপাতা, আশীর্বাদী কোনোটাই নেওয়া যাবে না। শুধু স্রেফ প্রণাম করা যাবে ঠাকুরকে এখান থেকে। আর গতবার যা যা বিধিনিষেধ ছিল, এবারও তাই আছে। মেলা বন্ধ আছে, একসঙ্গে সবাই ঢুকতে পারবে না, অল্প সংখ্যক মানুষ ঢুকবে এবং তারা বেরিয়ে গেলে আবার নেক্সট যাবে, থার্মাল স্ক্রিনিং হয়, এখানে মেডিকেল টিম আছে, এর মধ্যেও আমরা রেখেছি, আমাদের অ্যাম্বুলেন্স আছে, ডাক্তার আছে, অ্যারেঞ্জমেন্ট যা যা হয় মেলাতে বা এটাকে উপলক্ষ করে সবই আমরা করে রেখেছি, কিন্তু মানুষকে বাঁচানোর স্বার্থে মানুষ ছাড়া হচ্ছে। মেডিকেল টিম বলতে কি করোনার যে টেস্টিং বা না, করোনা টেস্টিং না, এটা কেউ যদি অসুস্থ হয়ে পড়ে, কারণ আগে তো ট্রিমেন্ডাস ভিড় হতো, এখন তো আর সেটা হচ্ছে না। তবুও এর মধ্যেও যদি কিছু হয়, কারো অসুবিধা হয়, সেটা ওরা দেখবে। এছাড়া ওরা স্ক্রিনিং করছে, মাস্ক আছে কিনা দেখছে, এসবগুলো করছে, হাতে স্যানিটাইজার দিচ্ছে। আর এবার শুধু আমরা একটা সংযোজন করেছি, যেটা গতবার বন্ধ রেখেছিলাম, কিন্তু এটা জনজাতি মহলে প্রচণ্ড সেন্টিমেন্ট হয়েছিল, বিশেষ করে গালিম যারা আছেন, চন্তাই যারা আছেন, পুরোহিত যারা আছেন, তারা দেবতার একটা আলাদা আশীর্বাদ পেয়ে থাকেন এই বলির মাধ্যমে। এবং বিশেষ করে আমাদের জনজাতি ভাই বোনদের মধ্যে যারা ক্ষত্রিয় সমাজ আছে, এই আছে, ওদেরও একটা দাবি ছিল। তো সেই জন্য এবার আমরা ঠিক মা ত্রিপুরা সুন্দরী মন্দিরে যেভাবে হয়, ঠিক সেভাবেই শুধু সরকারি বলিটা আমরা অ্যালাউ করেছি, তাও ঘেরা জায়গার মধ্যে। ওই জায়গাটা দেখছেন আপনারা, এই জায়গার মধ্যে এটা হচ্ছে, এবং এখানে কোনো প্রকাশ্যে কারো দেখার কোনো সুবিধা নেই, কারণ রাজ্য সরকার এটা দেয় রাজ্যের মানুষের কল্যাণার্থে। তো এইভাবেই আমাদের কাজ চলছে আগামী 7 দিন। তবে ঈশ্বরের কাছে আমাদের প্রার্থনা থাকবে আগামী বছর যাতে করোনা মুক্ত হয়ে এই বিশাল মিলন মেলা, কারণ এখানে সাংস্কৃতিক মঞ্চ হয়, গতবার আগেরবার তিনটে মঞ্চ করেছিলাম আমরা, প্রায় 1100 শিল্পী অংশগ্রহণ করেছে, নর্থ ইস্টের, বাংলাদেশ, পশ্চিমবাংলা, সমস্ত জায়গা থেকে এসছে। তারপরে একটা বিনোদনের ব্যবস্থা থাকে, পার্কগুলো, লোকাল বেকার ছেলেরা সেগুলো চালায়, নাগরদোলা, বাকি সব কিছুই আছে। তো আপনার কি মনে হচ্ছে যে করোনার কারণে এই যতগুলো আগে ব্যবসা যোগ্য নর্থ ইস্টের মধ্যে এত দিনের এত লম্বা মেলা হয় কিনা আমি জানি না, কিন্তু রাজ্যে তো হয় না, ত্রিপুরেশ্বরী মন্দিরেও হয় না। এখানে 7টা দিন আমরা সবাই সব বাদ দিয়ে এটা নিয়ে পড়ে থাকি। তো আমাদেরও তো কষ্ট হয়, ইনভলভমেন্ট আমরা পাচ্ছি না, মানুষকে দেখতে পাচ্ছি না। উল্টো আমরা মানুষকে আটকাচ্ছি, সতর্ক করছি, আসবেন না, ঘর থেকে উপভোগ করুন, আপনাদের মাধ্যমে আপনারা দেখুন পুজোটা। তো এভাবে একটু এই বছর সবাইকে বলবো, একটু সতর্ক থাকুন, বেঁচে থাকুন, সুস্থ থাকুন। Yang tei khaksa phaising chibrwi mwtai tero corona bemar solo lai manya twi khe bobo hai khe saktharmung naharjakha, obono twiwi sai khna rwkha Salthang Hangkhorni SP Manik Lal Das. Movement হয়, লোক সমাগম যেটা হতো, তো সেরকম নেই। এখানে এবারের যে মোটামুটিভাবে যে লোক সংখ্যা বা তার উপরে ভিত্তি করে, দর্শনার্থী সংখ্যার উপরে বেসিস করে আমরা একটা ছোটোখাটো সিকিউরিটি অ্যারেঞ্জমেন্ট করেছি। আচ্ছা। তবে round the clock এখানে সিকিউরিটি অ্যারেঞ্জমেন্ট থাকছে। সরকারি গাইডলাইন্স, নির্দেশিকা রয়েছে, সেটাকে আমরা কমপ্লাই করে গ্রাউন্ডে আমরা দেখছি, সেখানে যদি কোনো কিছু তার ভায়োলেশন হয়, আমরা অ্যাকশন নেব। আচ্ছা। এবং নিচ্ছি আমরা অ্যাকশন। আশা করি যেই গাইডলাইনগুলো আছে সেগুলো মেনে চলবে। ছাড় দেওয়া আছে। তো পুলিশের সংখ্যা যেটা এভাবে কাউন্ট করলে হয়তো ওখানে আমি জানি না কোন পরিস্থিতি আপনারা বলছেন। আমাদের নির্দিষ্ট সিকিউরিটি অ্যারেঞ্জমেন্ট আছে এবং আমাদের যে ফোর্স আছে, এক্সট্রা ফোর্স আছে, আমাদের নিজস্ব ফোর্স আছে, সব কিছু মিলিয়েই সিকিউরিটি অ্যারেঞ্জমেন্ট থাকবে। তারপরেও আমরা দেখব যাতে এটা 100% on the ground implement হয়। Corona bemarni bagwi kwrak dagimung tongmani bagwi Philchibrwi mwtai terni puilani salo bukcha Philchibrwi mwtai terni nokthar. Noktharni gate bwskangono achuk rwjakkha kaisa medical team. Thangphai khlainai lukurokno corona test khlainai medical team ni adongrok. Rajakhor Ogulini simi Krishanuni kokthum chini khorang. Cha salphungni damdok jorani simi chengkha weekend curfew. Siring sorap chajak Rajakhor Oguli amchai. Rajakhor Ogulini dalbidal amchai gwnangwi thepajakha kwbangkuk police tei TSR. Ereng ereng nokni phataro ongkhornai khorok 15 lukurokno romkha police. Aboni logi logi khungchar auto malkhungno kasukha police. Hasteo tabukbo corona bemarni tongkhor swkangni beremono bathakjak, rwjagwi tongo kwbangma rini vaccine. Tei khaksa phaising talnwi romwi hasteo phnangjak corona curfew. Hai phano bathaknani mung naharya corona bemar. Oboni bagwi haste gwnangwi municipal tei nogor panchayat amchaio kwtal khe phwnangjak phirkha weekend curfew. Phiyaba thangnai hatini weekend curfew ni slai tei kisa pholokjak kha jora. Cha salphungni damdok jorani simi chengjak kha weekend curfew ni second phase. Siring sorop chajak Rajakhor Ogli amchai. Khungsa khungnwi nangmani malkhungrokno karwi bukcha lahar. Curfew ni kerongno swbaiwi manya twi khe Rajakhor Ogli ni dal bidal amchai gwnangwi thepajak kha kwbangkuk police tei TSR. গাড়িঘোড়া চলতেছে, তারার কাগজপত্র ঠিকঠাক আছে নি, হেলমেট পরতেছে নি সবাই, সবাই ঠিকভাবে চলতেছে নি না উল্টাপাল্টা চলতেছে, এই ধরনের চেকিং করতেছে। বেশ ক্ষেত্রে দেখা যাইতেছে, কিছু মানে চালকরা মাস্ক দিতেছে না। না, মাস্ক ফাইন করা হইতাছে, মাস্ক ফাইন এবং লিগ্যাল চেকিং দুটোই হইতাছে। মাস্ক যার নাই, তারা মাস্ক ফাইন করা হইতাছে, গাড়ির কাগজপত্র না থাকলে গাড়ির ফাইন করা হইতাছে। যারা এইভাবে মানে অযথা ঘোরাঘুরি করছে, তাদের বিরুদ্ধে কি মানে? তারারও জিজ্ঞাসাবাদ করা হয়েছে, যারা অরিজিনালি ডাক্তারের, বেশিরভাগই ডাক্তারের কাছে যাইতেছে, প্রেসক্রিপশন মেক্সিয়ান যাইতেছে, পরীক্ষা নিরীক্ষা, তারা আমরা ছেড়ে দিতেছি। আর যারা এইভাবে ঘোরাঘুরি করতেছে, তারা আমরা অ্যারেস্ট করে থানায় নিয়ে যাইতেছি, 151-এ। আপনার পরিচয়টা? হ্যাঁ? আপনার পরিচয়? ASI Shyamal Das, West PS. Yang tei khaksa phaising ereng ereng nokni phatharo ongkhornai khorokchiba lukurokno romkha Agartala West thana tei Agartala East thanani police. Oboni logi logi khungchar auto malkhungno kasukha hwnwi sakha Sodor SDPO Doctor Ramesh Yadav. ये corona outbreak की सीरियसनेस को देखते हुए लगाया गया है। अभी सुबह से, सुबह 6 बजे से हमारी टीम पूरी रोड के ऊपर है और सभी व्हीकल्स को, बाइक हो, ऑटो हो, कार्स हो, सभी को हम चेक कर रहे हैं एक एक करके। कुछ लोगों को हमने डिटेन किया है, वेस्ट पीएस और ईस्ट पीएस दोनों में मिला के अराउंड 15 लोगों के आसपास हमने डिटेन किया है, जो अननेसेसरली बिना किसी काम के रोड के ऊपर घूम रहे थे। कुछ ऑटो वगैरह को भी हमने डिटेन किया, around eight autos और चार पांच बाइक के आसपास हमने डिटेन किया। अभी भी लोग कोरोना आउटब्रेक की सीरियसनेस को नहीं समझ रहे हैं। गवर्नमेंट जो गाइडलाइन दे रही है, वो लोगों की सुरक्षा के लिए दे रही है, लोगों को सुरक्षित रखने के लिए दे रही है। लोगों को समझना चाहिए कि अगर वो घर पे रहेंगे वीकेंड में, तो इस कोरोना के कॉन्टेक्ट से बच पाएंगे। तो आपके माध्यम से भी मैं लोगों को कहना चाहता हूँ कि वो घर में रहे और अपने रिलेटिव्स को, अपने परिवार वालों को भी बोले कि कहीं भी ना जाए। वीकेंड्स कर्फ्यू पे जब अधिकतर भीड़ रहती है मार्केट में, उसी को रोकने के लिए ये कर्फ्यू लगाया गया है। तो आप घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। सुबह से मार्केट में और देखा जा रहा है जो काफ़ी ज़्यादा भीड़ है, हो रहा था और बाइक, गाड़ी वगैरह भी चल रहा है, इसमें आप लोग को क्या? हाँ, जो इसेंशियल जो शॉप्स है मेडिसिन का, उनको परमिशन दी गई है, वो एग्जम्पशन लिस्ट में है। अभी हमने व्हीकल्स को, सारे व्हीकल्स को चेक कर रहे हैं, जो एग्जम्पशन लिस्ट में है उनको हम अलाउ कर रहे हैं, बाकी सभी को डिटेन कर रहे हैं। मार्केट में भी आपने देखा होगा कि मैक्सिमम शॉप्स आज बंद है। कुछ लोग अननेसेसरली हाफ दुकान खोल के रखे हुए थे, उनको हम उठा के लाए हैं और उनके ऊपर पूरा लॉफुल एक्शन लिया जाएगा। Yang tei khaksa phaising corona curfew ni bagwi samung humung ma khlaiyani bagwi rang puisa tei chamung nungmungni biyalo belaino jwngjalo kwlaijak hasteni kwbangma lukurok. Phiyaba kebo khwnanai tei nuknai kwrwi borokni sulukjak kapmani khorang. Rajakhor Ogulini simi Prodomni kokthum chini khorang. ST, SC tei OBC dophani rwngsrwngnai sikla sikrirok kuchuk rwngsrwngmungo mungsa kebengmung phaiya twi khe cha salni simi kwtal khe chengsai rwjakha One Time Financial Support Scheme. Cha salo o scheme kwtalno phiyogwi rwkha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. O scheme o tongmani hai khe kwrwi tei chukya nukhungni brilliant student rokno rwjaknai 1 lakh khe one time chubachu. Tiprasa rwngsrwngnai sikla siklirokni bagwi tei kaisa kwtal sep. ST, SC tei OBC dophani rwngsrwngnai sikla siklirok kuchuk rwngsrwngmungo mungsa kebengmung kwchaya twi khe cha salni simi kwtal khe chengsai rwjakha One Time Financial Support Scheme. Cha salo o scheme kwtalno phiyogwi rwkha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. O scheme o tongmani hai khe kwrwi tei chukya nukhungni brilliant student rokno rwjaknai 1 lakh khe one time chubachu. Puila beremo 50,000 tei philni beremo tei 50,000 one time chubachu mannai kwrwi tei chukya nukhungni rwngsrwngnairok. Phiyaba madhyamik tei kuchuk madhyamik o 50% mark manjak wngna nangnai rwngsrwngnairok. Bebagwi 176 course porinani bagwi khlaijaknai o chubachu, post matric scholarship ni phataro khlaijaknai o chubachu, tabuk swk jora ST category o 1000 application khlaikha hwnwi sakha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. Khulumkha. আজকে আমরা নতুন স্কিম আমাদের tribal welfare department তরফ থেকে আমরা লঞ্চ করেছি। এটাই বোধহয় প্রথমবার ত্রিপুরা রাজ্যে বিজেপি আইপিএফটি সরকার এই ধরনের স্কিম আমরা ঘোষণা করেছি। এটা হলে আমাদের one time financial support, specially আমাদের ST, SC, OBC জন্য এটা আমরা স্কিম তৈরি করেছি। আমাদের অবজেক্টিভ হলো যাতে আমাদের গরিব ছাত্র ছাত্রী এবং meritorious student, good student, অনেকের জন্য আমরা ওয়ান টাইম 1 লাখ করে আমরা ফাইন্যান্সিয়াল অ্যাসিস্ট্যান্স দেব। এটা হলো আমাদের স্কলারশিপের বাইরে। স্কলারশিপ তো পাবেই, যেটা পাওনা এটা পাবে। এটা হলো extra special package, আমরা 1 লাখ করে আমরা দেব। এখানে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে অনেক ছাত্রছাত্রী, যে মেধা ছাত্রছাত্রী প্রফেশনাল কোর্স করতে পারেনি, যার জন্য আমরা ফার্স্ট ইয়ারে আমরা 1 লাখ করে দেব, সেকেন্ড ইয়ার আমরা আরও, sorry, first year 50,000, second year 50,000, এভাবে 1 লাখ করে আমরা দেব। এখানে আমরা একটু গাইডলাইন করেছি, মিনিমাম 50% মাধ্যমিক exam, equivalent to মাধ্যমিক exam and class 12 exam, এখানে মিনিমাম 50% স্টুডেন্টরা পেতে হবে। আর বিভিন্ন কোর্সের আমাদের এখানে আমরা তৈরি করেছি প্রায় 176 কোর্স এখানে হবে। মেডিকেল কোর্স এখানে আছে MBBS, BDS, BHMS, BSc, GNM, ANM and other paramedical courses. Technical কোর্সের জন্য BTech, MTech, civil engineering, mechanical, computer, etcetera. Law and Management Department, BA, LLB, MBA, BBA, etcetera. Other courses এখানে আছে BSc Forestry, BSc Agriculture, Fisheries, etcetera. এইভাবে আমাদের টোটাল আমরা কোর্স এখানে আমরা আছে 176 কোর্স আমরা এখানে অফার করছি। এর মাধ্যমে আমাদের ST, SC, OBC এরা তো post matric scholarship পাবে। তো এটা আমরা যা আশা করি, আমাদের নতুন সরকার বোধহয় এটাই প্রথম এইভাবে আমরা স্কিম আমরা বার করেছি। এসটির মধ্যে প্রায় আমরা এখনও প্রায় 1000 মতো আমরা পেয়েছি অ্যাপ্লিকেশন। সেটাকে আমরা কতটুকু আমাদের টাকা আছে, ফান্ড আছে, এইভাবে আমরা প্রত্যেক বছরে এভাবে আমরা সাহায্য দেব। আমাদের tribal welfare department থেকে একটা পোর্টাল আছে, এই পোর্টালকে ওনারা online fill up করতে হবে। এটা সবার জানে, স্টুডেন্ট জানে। আমাদের নতুন পোর্টাল আমরা খুলেছি এই one time financial assistant জন্য। এই পোর্টালে ওনারা ঢুকতে হবে। So I think this is the first time in Tripura that we are announcing big scheme. আমাদের ছেলে মেয়েরা অনেক সুবিধা পাবে, স্পেশালি যারা টাকা নেই ভর্তি করার জন্য। Then first admission, after admission they can apply. Admission যদি উনি পায়, যে কোনো জায়গাতে পায়, সেটাও আমাদের পরিষ্কারভাবে বলা দরকার। সেটা হবে recognise university, recognise institute হতে হবে। If it is not recognized institution, then আমরা এটা দেবে না। So there are guidelines. Those who want to get admission, they should have consult with the state government. Because state government আমাদের মধ্যে institution আছে which is recognized by the state government. এখানে ওনারা ভর্তি করতে হবে। If it is not recognized institution or colleges, then this scheme cannot be availed. Tribal Welfare Department ni portal o thangwi khlai manai apply. Rajakhor Ogli ni simi Pranab ni kokthum chini khorang. Paithago talni kharwi tongmani yagulo Kodamtola police ni yago manjakha international beremni khoroknwi drug mafia, mung Kailash Tati tei Borolam Tati. Lai thangnai talni romwi kharjak tongmani borok. Sangrong sal horo Kailasor Morasora tei Kodamtola Sarala amchaini borokno romkha Kodamtola thanani police. Pha salo Dharmanagar hakhor dorbar nogo tisakha borokno police. Talni romwi kharwi tongmani yagulo paithago Kodamtola police ni yago manjakha international beremni khoroknwi drug mafia, mung Kailash Tati tei Borolam Tati. Lai thangnai talni romwi kharjak tongmani borok. Sangrong sal horo Kailasor Morasora tei Kodamtola Sarala amchaini borokno romkha Kodamtola thanani police. Pha salo Dharmanagar hakhor dorbar nogo tisakha borokno police. Koktwmao saimanjakha, huijak koktwmani bisingtwi lai thangnai 27th May salmario North Hangkhorni SP Bhanupad Chakraborty ni twidulmung bai Kodamtolani Puran Gada amchaio manjakmani international beremni khoroksa drug mafia, bini mung Santosh Tati. Oboni logi logi bini yago manjakmani 25 kg 500 gram Siddhikaran. Oboni yagulo romjaknai Santosh Tatino remand o tonwi swngphirikmani yagulo bini khuktwi kasoi phaimani tei khoroknwi international beremni drug mafia ni mung. Phiyaba Santosh Tati romjakmani yagulono nokni kharwi thangkha o khoroknwi drug mafia. Talni romwi kharwi thangmani yagulo paithago Kodamtola police ni yago manjakha international beremni khoroknwi drug mafia, mung Kailash Tati tei Borolam Tati. Lai thangnai talni romwi kharjak tongmani borok. Sangrong sal horo Kailasor Morasora tei Kodamtola Sarala amchaini borokno romkha Kodamtola thanani police. Police remand sanwi phasalo Dharmanagar Hangkhor Dorbar nogo tisakha borokno police. Bureau Report, Chini Khorang. Cha salo weekend curfew jorao Maharajganj outpost ni police ni sakcharmung bai Maharajganj hatino khobwi gana gini amchaio naitugwi manjakha kwbangkuk marini bijra chuak. Paithago bijra chuak phalnai khorokthamno romkha police. Weekend curfew ni kerongno swbai salbrumno hasteni dal bidal hatini kisaswk phalnogo phaljagwi tongo bijra chuak. Obini logi logi dal bidal phalnogo phaljago phekjaknai tablets tei drugs. Obo hai koksil samung manwino cha salo Maharajganj hatino khobwi Moheshkhola, Pratapgarh, Basakpara amchaio buthrokha police. Police ni yago manjakha kwbang marini chaya lama twi phaljakmani phatar hasteni bijra chuak. Obini logi logi chaya lama twi chuak phalnai Liton Saha, Sojol Debnath tei Rakesh Basakno romkha Maharajganj outpost ni police. ধরলেন ওকে? আজকে আমরা মহারাজগঞ্জ আউটপোস্টের স্টাফ মিলে আমরা anti liquor red, anti drug red, এগুলি আমরা অভিযানে নামি এগুলোর জন্য। তো সেই হিসেবে আমরা গরুবাজারের বিভিন্ন এলাকাতে বিভিন্ন দোকানে আমরা রেড করি। তো এছাড়াও আমরা মহেশখোলা এরিয়া, প্রতাপগড় এরিয়াতে রেড করি। সেখান থেকে আমরা প্রায় 150 থেকে 200 বোতল আমরা বিলিতি মদ আমরা উদ্ধার করি এবং একজন লোককে অ্যারেস্ট করি। আমরা এটা কন্টিনিউ চলছে, আজকে সারাদিন ব্যাপী থাকবে। নাম কি? যাকে ধরা হয়েছে তার নাম লিটন শাহ। কোন জায়গা থেকে ধরা হয়েছে তাকে? তাকে গোলবাজার একটা দোকান থেকে ধরা হয়েছে। বাজার মূল্য কত হবে? বাজার মূল্য আনুমানিক 20 থেকে 25 হাজার। এখন তো উইকেন্ড কারফিউ চলছে, তার মধ্যে এরকম ব্যবসা? আমরা সেই জন্য আমরা উদ্যোগ নিয়েছি যে যেসব লোক, যেসব অসাধু ব্যবসায়ী উইকেন্ড কারফিউকে মানছে না, তাদের বিরুদ্ধে আমরা অভিযান করছি এবং অভিযান জারি থাকবে। Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi cha salphungo Tulasekhar tei Namanjoy amchaio manjakha malkhung khungnwino khobwi kwbangma marini chirokjak bijra buphang. Malkhung khungnwio buphang tongo bebagwi 94. Malkhung khungnwi tei manjakmani buphangrokni hatio aboni hati dor 10 lakh ni slaibo kwbang wngnai hwnwi sakha Teliamura Borong Bedekni Range Officer Supriyo Debnath. Cha salphungo Teliamura Bolong Bedekni adongrokni thani huijak koktwma sokphaimani. Koilanpur Range ni Nomonjoy tei Tulasikhor amchaio malkhung khungnwio chirokjak bijra buphang looting khlaijagwi tongo. Koktwma mankheno Teliamura bolong bedekni Range Officer Supriyo Debnath ni twidulmung bai Nomonjoy tei Tulasikhor amchaio thangwi malkhung khungnwino kasukha bolong bedekni adongrok. Phiyaba bolong bedekni adongrokno nukkheno kharwi thangbaikha bijra buphang baniya khlainai lukurok. Paithago malkhung khungnwino Teliamurani Gamaibari Range Office o tubui phaikha bolong bedekni adongrok. Malkhung khungnwio buphang tongo bebagwi 90 foot. Malkhung khungnwi tei manjakmani buphangrokni hatio oboni hati dor bebagwi 10 lakh ni slaibo kwbang wngnai hwnwi sakha Teliamura bolong bedekni Range Officer Supriyo Debnath. এ সকালে আমরা মোটামুটি 4:30, 5টার দিকে আমরা খবর আইছে যে দুইটা গাড়ি, মানে, টিম্বার যেটা স্মাগলিংয়ের সাথে অ্যাসোসিয়েটেড আছে, এরকম দুইটা গাড়ি আঠারোমুড়ার দিকে বোধহয় ঢুকছে মাল নিবার লাগি। তো সেই অনুযায়ী আমরা কালকে রাত্রে আমরা দুইজন স্টাফরে, একজন নমঞ্জয় বাড়িতে আর একজন আপনার এই তুলাশিখরের যে জায়গাতে ইয়ে করো, ওই জায়গাতে দুইটা স্টাফ আমরা কালকে রাত্রে নামাই দিয়েছিলাম। তো তারা আমরারে ইনফরমেশন দিছে, "স্যার, দুইটা গাড়ি ঢুকছে," কইছে, আমাদের ইনফরমেশন দিছে। তো সেই ইনফরমেশন অনুযায়ী আমরা সকালবেলা দুইটা গাড়ি নিয়া সেটা মুভ করছি। তো একটা আমরা উত্তর কৃষ্ণপুর দিয়ে গেছে, আর একটা এদিকে গেছে, আপনার এই তুলাশিখরে ঢুকছে। কারণ চেস করা সবসময় ধরা সম্ভব হয় না, কারণ আমরা যে গাড়িগুলি থাকি সেগুলি ওল্ড মডেলের গাড়ি, আর এখন যে গাড়িগুলি আছে এগুলি নিউ মডেলের, অনেক ভালো পিক আপ থাকে। তো সেই মোতাবেক একটা গাড়ি আমরা, স্টাফ নির্মলবাবু লিড করতেছিল ওই গাড়িটারে, তুলাশিখরের কাছাকাছি ধরা হয়েছে, নমঞ্জয় বাড়ির দিকে আইতে সময়। তো পরবর্তী সময়ে যে আমরার স্টাফ আছিল, ইনফরমেশন দিছে যে আরেকটা গাড়ি রয়ে গেছে। সেই মোতাবেক আমরা, আমি, নির্মলবাবু এবং অন্যান্য টিম যারা আসলো, তারা আবার নমঞ্জয় বাড়িতে যাই। তো নমঞ্জয় বাড়িতে একটা কাঁচা রাস্তা আছে, কাঁচা রাস্তার মধ্যে আমরা চাক্কার, মানে গাড়ির যে চাকার দাগ আছে, ওইটা আমরা দেখতে পাই। তো দেখার পরে যে আমরা সন্দেহ হয়েছে যে গাড়িটা ওইদিকে গেছে। আর যেহেতু বৃষ্টির সময়, এই কাঁচা রাস্তার মধ্যে গাড়িটা বেশি দূর যাইতে পারতো না বলে আমরার অনুমান। তো সেই মোতাবেক আমরা যখন এই রাস্তা দিয়ে গেছি, রাস্তা খুব খারাপ আছিল। তো সামনে গাড়িটা দেখি এক জায়গার মধ্যে গাড়িটা আটকে গেছে এবং গাড়ির যে ড্রাইভার খালাসি আছিল, গাড়ি থেকে মালগুলি নামানোর চেষ্টা করতেছে। তো তখন যখন আমরা গাড়িটারে দেখছি, তারা ওইখান থেকে পালাই গেছে। তো নির্মলবাবু এবং অন্যান্য যারা আছে, আমরা সবাই তার পিছনে ধাওয়া করছি। আর গাড়িটারে এখান থেকে সিজ করা হয়েছে। পরবর্তী সময়ে এখানে থেকে গাড়িটারে আমরা সিজ করে টাইনা নিয়ে আসি। রাস্তা খারাপ থাকার কারণে একটু সময় লাগছে আমরা এখান থেকে নিয়ে আসতে। স্যার, কাউকে কি আটক করা সম্ভব হয়েছে? না, কাউকে আটক করা গেছে না, কারণ প্রচণ্ড জঙ্গল যেটা আছে, ওইখানে জঙ্গলে সেখানে মানে। স্যার, উদ্ধারকৃত দুই গাড়ি মিলিয়ে উদ্ধারকৃত কাঠের আনুমানিক বাজার মূল্য কিরকম হবে? দেখুন, এই গাড়িটার মধ্যে যে কাগজটা আমরা পাইছি, লাস্ট মান্থের 17 তারিখ জুন মাসের গাড়িটা ডেলিভারি হয়েছে জাস্ট। তো নিউ, একদম ব্র্যান্ড নিউ গাড়িটা, প্লাস এটার মধ্যে near about 2 cubic metre মতো টিম্বার, সন টিম্বার আছে। তো দুইটা গাড়ির মধ্যে মিলে মোটামুটি 2.5 কিউবিক মিটার মতো টিম্বার হইব, আর প্লাস দুইটা গাড়ির দাম মিলে মোটামুটি 10 লাখসের মতো। গাড়ি থাকবে? হ্যাঁ, আসলে আমরা চেষ্টা করতেছি দিন রাত। আমরা এখানে অনেক সমস্যা আছে, যেমন আর্থিক সমস্যা আছে, আর অন্যান্য ইস্যুজ আছে। তারপরেও আমরা যে স্টাফরা আছে, তারা 100% ডেডিকেশন দিয়ে কাজ করতেছে। তো আশা করি আমরা সামনের দিনে success. Salo kaisa kainwi khe salbrumno Teliamura amchaio manjago bijra buphang tei buphang rwkanai malkhungrok. Phiyaba salbrumno bijra buphangni baniya khlaijagwi tongphano thwi muktwi thangjak Hathai Kotor tei Champaknagar range ni bolong bedekni adongrok. Obo tei sanani kok kwrwi. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. How do you want to learn in life? Closed inside the four walls, thinking numbers and noting down words? Well, it can be. Or is it finding possibilities? Looking deep into your dreams, taking small steps every day, experiencing what you read. It's altogether being a different breed. You learn with fun. That's what you want in the longer run, right? Living life the way you want. Learning from the best. You can never be bored. You just can't. So when we say, "How do you want to learn?" We just want you to leave no tables unturned. 'Cause we know you can learn anyhow and anywhere in life. But the best way to learn is here. ICFAI University Tripura. Life is here. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi cha salo Bishalgarh thanani Cherikhola amchaio 70,000 siddi bwsa phuichakha Bishalgarh bwkhaste police. Phiyaba kebono romnani koktwma kwrwi. Hindu dhormoni khlaithai khlaimung tei joto dagimung tongmani hai khe cha salni simi Khoyapurni kwcham Havelio chengjakha philchi bwrwi mwtai ter. Phiyaba corona bemarni chachararani bagwi thangnai bisini hai khe taklaibo haino hai narwkjakliya banik. Cha sal phungni damdok jorani simi chengkha weekend curfew. Siring sorap chajak Rajakha Ogli amchai. Rajakha Oglini Dalbidal amchai gwnangwi thepajakha kwbangkuk police tei TSR. Ereng ereng nokni phataro ongkhornai khorok 15 lukurokno romkha police. ST, SC tei OBC dophani rwngswrwngnai sikla siklirok kuchuk rwngswrwngmungo mungsa kebengmung phaiya twi khe cha salni simi kwtal khe chengsai rwjakha One Time Financial Support Scheme. Cha salo o scheme kwtalno phiyogwi rwkha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. Paithago talni kharwi tongmani yagulo Kodamtola police ni yago manjakha international beremni khoroknwi drug mafia, mung Kailash Tati tei Borolam Tati. Lai thangnai talni romwi kharjak tongmani borok. Sangrong sal horo Kailasor Morasora tei Kodamtola Sarala amchaini borokno romkha Kodamtola thanani police. Cha salo weekend curfew jorao Maharajganj outpost ni police ni sakchalmung bai Maharajganj hatino khobwi gana gini amchaio naitugwi manjakha kwbangkuk marini bijra chuak. Paithago bijra chuak phalnai khorokthamno romkha police. Huijak koktwmani bisingtwi cha salphungo Tulasekar tei Namanjoi amchaio manjakha malkhung khungnwino khobwi kwbangma marini chirokjak bijra buphang. Malkhung khungnwio buphang tongo bebagwi 94. Haino hai phasal horo samung sitra khlainairokni chopropmao kwlaikha Risimuk CPIM party office. Party office bisingni manwi khwnwi swbai skruk khlaimani yagulo paithago rungwi hor phnangwi kwlangkha samung sitra khlainairok. Party mungno twiwi tungphlajak Risimuk amchai. Tabuk koktwma sukrubwi. Cha salphungo Ajoy Das mungwi khoroksa borokni bicycle khogwi amchaini lukurokni yago manjakha bisini 15 omorni khoroksa sikla. Paithago jai kheno swprakmani yagulo police ni thani yaphar rwkha bono amchaini lukurok. Patimung cha salphungo Teliamura thanani Chakmakat amchaio. Cha salphungo Teliamurani Mas Bazar amchaio ice cream factory o samung khlainani thangmani Ajoy Das mungwi khoroksa chakra ice cream factory ni phatharo tonjak bini bicycle. Phiyaba swrapsani bisingo no swkangni thaio kwrwikha bini bicycle. Lamani kisa swkangni nainaiba khoroksa sikla soprewi twlangwi thangkha bini bicycle. Paithago phone bai khe sahor laiwi Chakmagada amchaio kaso laikha bono amchaini lukurok. Oboni slai swkango bo buini malkhungni battery khogwi manjakmani yagulo police ni thani yapharwi rwjakmani o sikla. Police ni yakni yokmani yagulo haino hai buini manwi khwnwi khoknani chengkha o sikhok. আমি দোকানে বই আসলাম, ঠিক আছে? ইয়া, আপনার ইয়া, সাইকেলের সামনে আইসি দা, দেখতেছে কেউ কেউ না আসেন, কেউ আসেনি। যে কেউ নাই, সাইকেলের স্ট্যান্ডটা তুললে আবার তাকে লিয়ে আইতেছে। এবার আমি আসলে ধরছি। তালা আসলো নি, তালা? তালা নাই, এটা ভাঙা তালা নাই। আচ্ছা। এটা ধরছি। এখন এর বন্ধু কইছে, তো বন্ধু সাইকেল দিলে না আছে। আমি কইছি, তো বন্ধুরা লইয়া আইনা কো, কই, স্যার কই। তাও বলেছে, বলেছে, আমি কইছি, পুলিশে, তো বলেছে, বলেছে। এবার কিন্তু ধরলাম এরা। কোন জায়গা এটা? ওই তো এটা। এই জায়গাটার নাম কিতা? মাছ বাজার। তেলিয়ামুড়া মাছ বাজার। তোমার নাম কিতা? আমার নাম অজয় দাস। তুমি কিসের দোকান তোমার? ওই তো আমি কোম্পানিতে আসি, আসি, আসি। তা, কোন সময় ধরছো তো চোর? প্রায় তো 15-20 মিনিট হবো। ওই তো মাঝে কই যাচ্ছে, তো আরো বলে চুরি করছে, ধরছে। তোমার আজকে বাইসাইকেল নিতে আসলো না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। Paithago jai kheno swprakmani yagulo police ni thani yapharwi rwkha bono amchaini lukurok. Teliamurani simi Hironmoini kokthum Chini Khorang. Haino hai phasar horo samung sitra khlainairokni chopropmao klaikha Risimuk CPIM party office. Party office bisingni manwi khwnwi swbai skrub khlaimani yagulo paithago rungwi hor phnangwi klangkha samung sitra khlainairok. Patimungno twiwi tungphlajak Risimuk amchai. Salbrumno hasteni kaisa ya kaisa thaio kebengnai bodolni adongrokni sakao samung sitra tangnairokni chopropmung. Obini logi logi hor phnangwi rwjago kebengnai bodolni party office rok. Obo hai kheno phasal horo samung sitra tangnairokni chopropmao klaikha Risimuk CPIM party office. Party office bisingni manwi khwnwi swbai skrub khlaimani yagulo paithago rungwi hor phnangwi klangkha samung sitra khlainairok. Patimungno twiwi sejamani kok sakha CPIM. Patimungno chaitogwi naitukmani yagulo samung sitra khlainairokno romnani bagwi sanmung tisakha Risimuk CPIM ni adongrok. গতকাল রাত আনুমানিক 1টা 45 নাগাদ ঋষ্যমুখ আমাদের যে পার্টি অফিসটি, গত 3 বছর ধরে আমরা কাজকর্ম করতে পারি না, যেতে পারি না এবং এই অফিস এর আগেও বেশ কয়েকবার আক্রান্ত হয়েছে, কিন্তু গতকাল রাতে সমাজ বিরোধীরা, বিজেপি আশ্রিত সমাজ বিরোধীরা অফিসের তালা ভেঙে ঘরে ঢোকে। উপরের তলায় আমাদের চেয়ার টেবিল যা ছিল সেগুলিকে জড়ো করে কেরোসিন দিয়ে সেখানে আগুন ধরিয়ে দেয়। নিচতলায় আমাদের কিছু চেয়ার ছিল, সেখানে গডরেজ ছিল, অন্যান্য ইয়ে ছিল, এগুলো ভেঙে ফেলে এবং কিছু চেয়ার বাইরে ফেলে দেয়। এছাড়াও অফিসের যে সমস্ত আসবাবপত্র ছিল, মাইক সেট ছিল, সেগুলিও তারা ভেঙে দেয়, সেখানে আগুন লাগিয়ে দেয়। এরকম একটি পরিস্থিতি, তারা অরাজক পরিস্থিতি রাত প্রায় 1টা 45 নাগাদ সেখানে মানুষ আশপাশ থেকে ধোঁয়া দেখে, তারা শনাক্ত করে আগুন দেওয়া হয়েছে। তারপর ফায়ার ব্রিগেডকে খবর দেওয়া হয় এবং ফায়ার ব্রিগেড এসে এই আগুন নেভায়। এবং এই সমাজ বিরোধীরা পরবর্তী সময় অফিসকে সারাউন্ডিং করে তারা বসে থাকে, যাতে আমাদের কোনো লোক সেখানে যেতে না পারে, আমাদের কোনো লোক কাজ করতে না পারে। আমরা দেখছি যে বিলোনিয়া মহকুমা এবং বিশেষত দক্ষিণ জেলায় আমাদের যতগুলো পার্টি অফিস আছে, এটা একাধিকবার আক্রান্ত হয়েছে। এটা শুধু ঋষ্যমুখ না, আমরা দেখেছি বরপাথরি অফিস এখন পর্যন্ত না হলেও 25 বারের বেশি আক্রমণ করা হয়েছে। রাজনগরের অফিস আক্রমণ করা হয়েছে, নলুয়া অফিস আক্রমণ করা হয়েছে, সোনাইছড়ির অফিস আক্রমণ করা হয়েছে। আমাদের প্রায় সবগুলো অফিস এগুলো নন ফাংশনিং, অর্থাৎ এখানে কোনো মানুষ যেতে পারছে না, আমাদের কোনো পার্টি কমরেড যেতে পারছে না, নেতৃত্ব যেতে পারছে না, কোনো কাজ করতে পারছে না। তারপরেও উপর্যুপরি আক্রমণে তারা এই অফিসগুলো ভেঙে দিচ্ছে, এই অফিসগুলোতে আগুন ধরিয়ে দিচ্ছে। এটা ওদের আতঙ্কের প্রতিফলন। একটি নন ফাংশনিং অফিসকেও তারা আজকে হজম করতে পারছে না, তাদের আতঙ্ক গ্রাস করছে যে এই নন ফাংশনিং অফিসটি হয়তোবা খুব দ্রুত মানুষ সেখানে গিয়ে কাজ করতে শুরু করবে, মানুষ সেখানে অফিসগুলো চালু করতে শুরু করতে পারে। বিজেপির জনবিরোধী নীতির বিরুদ্ধে মানুষের ক্ষোভের বহিঃপ্রকাশ ঘটানোর জন্য এই অফিসগুলো একদিন গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা পালন করতে পারবে, আগামী দিন করবে। এই আশঙ্কা থেকে এবং এই আতঙ্ক থেকে বিজেপি এই ধরনের ঘৃণ্য কাজ করছে। Bureau Report, Chini Khorang. Cha saldi poro Teliamurani Koroilung amchaio amchaini lukurokni yago manjakha kainwi chitham kotor drugs tei injection syringe khobwi phekjaknai tablet tei drugs phalnai khoroksa sikla mung Somrat Jamatia tongthai Teliamurani Hotrai amchaio. Paithago Teliamura police ni yago yaphar rwkha bono amchaini lukurok. Aboni logi logi TR066758 marini bini scooty no kasukha police. Salse choliya salbrumno hasteni kaisa ya kaisa thaio amchaini lukurokni yago manjakmani phekjaknai tablets tei drugs phalnai siklarok. Haiphano kwbang rang puisa ajinani imango manjagwi swprakjaknani kirimano pogwi habao ongkhoro drugs phalnai o siklarok. Obo hai kheno Teliamura Hodrai amchaini Somrat Jamatia mungwi khoroksa sikla police tei public bai romwi bujaknani kirimano uklogo tonwi pha salo Agartalani drugs kotra naharmani yagulo cha salo Teliamurani Koroilong Bottola amchaio scooty bai khe drugs phalnani thangkha Somrat Jamatia. Phiyaba bono nugwi suspect wngkha amchaini lukurok. Paithago bono kaso laikha amchaini lukurok. Bini yago naitugwi manjakha kainwi chitham kotra drugs tei injection syringe. Paithago Teliamura police ni yago yapharwi rwkha bono amchaini lukurok. O bini logi logi TR066758 marini bini scooty no kasokha police. আমরা তো এখানে বসে ওখানে চাটা খাইতেছি, তখন দিয়ে ছেলেটা অনেকক্ষণ ধরে আসছিল, দাঁড়া হয়েছে, দাঁড়া হয়েছে, পরে দিয়া আমি ওকে ডাক দিলাম, শুনছে না। তারপরে অনেকক্ষণ ধরে দাঁড়াইছে, আমরা গাড়ি আইছে, গাড়ি থেকে ভিতরে ঢুকছে, ঢুকে কি একটা ফুটবল হয়েছে, তখন সন্দেহ হয়েছে। সন্দেহ হয়েছে পরে দেই আমরা ডাক দিয়ে রাখতেছি। এরপরে লগে কি পাইছে? তো কি নেশা, কোটা নেশা, কি ড্রাগস না কই কি, কি না জানি কই ড্রাগস। কোন জায়গা এটা? এটা করলাম ছয় চুমনি, বটগাছ তো, অভিযোগ লাগে। এই ব্যাপারে কি পুলিশে জানানো হয়েছে নি? হ্যাঁ, তো পুলিশ জানানো হয়েছে, পুলিশ আইছে, পুলিশ সিজ করছে, তারা নিছে। জমাতিয়া? বাড়ি কই? হ্যাঁ? হদরাই। এটা কার থেকে কিনছো? আগরতলা থেকে। হ্যাঁ? আগরতলা থেকে লই আইছি। আগরতলা থেকে? দিয়া গেছে না এখন তোমারে? না, লই আইছি। লই আইছে? তুমি কি বিক্রি করো না তুমি খাও? খাও। বিক্রি করে না তো, আমি এটা খাই। তুমি খাও না? কত করে কিনছো একটা কোটা? 100 টাকা। 100 টাকা করে? কয়টা কিনছো? 25টা। হ্যাঁ? 23। 23। বাবার নাম কি তোমার? বসন্ত জমাতিয়া। হ্যাঁ? বসন্ত জমাতিয়া। Teliamurani simi Hironmoini kokthum chini khorang. Cycle, cycle, cycle. বাবার নাম? বলো। Cha salo huijak koktwmani bisingtwi Bottola outpost ni police ni saktharmung bai Bottola hatio naitugwi manjakha 200 litre hachukni bijra chuak. Patimungo khorokbrwi chuak phalnai tei nwngnairokno romkha Bottola outpost ni police. Phiyaba bathakya Rajakhwa Ogli amchaio bijra chuak phalmung tei nwngmung. Curfew phwnangjak jorao phano salbrumno Rajakhor Oglini dal bidal amchaio phaljago bijra chuak tei dal bidal phekjaknai manwi khwnwi. Oboni koktwma joto thanani police ni thani bo tongo. Phiyaba yak khaprejak thana tei outpost ni police rok. Obo hai kheno cha salo huijak koktwmani bisingtwi Bottola outpost police ni saktharmung bai Bottola hatio naitugwi manjakha 200 litre bijra chuak. Patimungo khorokbrwi chuak phalnai tei nwngnairokno romkha Bottola outpost ni police. Phiyaba bathakya Rajakhor Ogli amchaio bijra chuak phalmung tei nwngmung. 9টা থেকে 9:30টার সময় আমরা বটতলা বাজারে রেড করছি। রেড বলে আমরা বিভিন্ন দোকানে রেড করা হয়েছে এবং কয়েকজন অ্যারেস্ট হয়েছে। আর 200 লিটারের মতন বাংলা মদ এই ইয়ে করা হয়েছে, সিজ করা হয়েছে। আর আরও প্রায় 200 লিটার মতন বা আরও ডেস্ট্রয় হয়েছে। Rajakhor Oglini simi Pranabni kokthum chini khorang. Phasar horo Melarmatni flyover bridge ganao buini phalnogo manwi khoknani thangwi amchaini lukurokni yago manjakha khoroksa sikok, mung Kabil Hussain, tongthai Sonamura amchaio. Amchaini lukurokni yago jai khe swprakjakmani yagulo police ni thani yaphar rwkha bono amchaini lukurok. Hasteo salbrumno kaisa ya kaisa thaini sikhok hapmani patimungni sokphaio koktwma. Oboni logi logi salbrumno kami amchaio khokjago musuk, pun tei wakrok. Obo hai kheno phasal horo Melarmatni flyover bridge ganao buini phalnogo manwi khoknani thangwi amchaini lukurokni yago manjakha khoroksa sikhok. Mung Kobil Hussain, tongthai Sonamura amchaio. Lukurok bai romwi swngjakmani yagulo alang palang kok sakha o sikhla. Bumung swngjakmani bo kaisa borokno kaisa bumung sakha o borok. Tongthai swngjakmani bo kaisa kok srai srai saliya o sikhok. তোর লগে কেডা কেডা আছে ক, তুই এই এখানে যে করছস, এই যত কাজ করছস, এটি কেডা কেডা আছে ক? এদিকে, ক্যামেরার দিকে তাকা। ক্যামেরার দিকে চা। 5 টাকা, 5 টাকা, ইচ্ছা লাগে, ঠাডা, শেষ। এদিকে তাকা। এই অভি, তুই সরে যা। তুই আমার লগে কথা ক। এ, তোর নাম কিতা? দে, মাস্কটা লাগাই। আরে মাস্ক লাগতো না, তুই কস না আমাদের কথা। তোমারে কি কারণে আটক করা হয়েছে? আমারে আটক করা হয়েছে, আমি গাড়ি হ্যান্ডিম্যান, হ্যান্ডিম্যান মালিকের লগে কাজে ঝগড়া করছি, করার কারণে আমার মালিকের থেকে টক কইছে, কইছে 1000 টাকা দিতে, আমি ঈদ করতাম, কইছে 1000 টাকা হইতো না, মানে 5000 টাকা পানা, কইছে 1000 টাকা লই দিতাম, কইছে 1000 টাকা হইতো না, বেশি দিতে পারতো না, এই অবস্থা সেট করে আয়া পরে ওই আরজিএমের সামনে দিয়ে আইছি, ওই ডাস্টবিন মনে করে একটা ব্যাগ পাইছি, ব্যাগটা যখন ধরছি, অর্ধেক রাস্তা আইয়া দেখছি এটা ওয়েট বেশি, দেখে দিয়ে চুরি টুরি, এবার এটা মানে ফালাইতাম না, এই লোকটা দিয়ে দিতাম, কিন্তু আমি সোজা সরছি, মানে এখন গল্লি একটা ঢুকছি, ঢুকে সারে মার খেয়েছি, এত ঢুকে আমার এই জায়গার মধ্যে তো তোমারে কি কারণে আটক করা হয়েছে? এই আটক করা হয়েছে আমারে, মানে অচিন মানুষে, মানে চিনছে মনে করিয়া, মানে চুর কইয়া মানে আমার পিটছে। আমি চুর না, আমি বাটপার না, আমি জাস্ট একটা কর্মী, হ্যান্ডিম্যান। তোমারে কি মারধর করা হয়েছে? মারধর করা হয়েছে, প্রচন্ড মাথা ব্লাড বার করছে। তোমার নাম কি? কতজনে মারছে? মারছে জন কমসে কম, ম্যাক্সিমাম তো 143 হইব। তোমার নাম কিতা? তোমার নাম কিতা? তোমার নাম কিতা? আরে তোমার নাম কিতা? আমার নাম, পাসপোর্টের নাম হয়েছে কাবিল। হ্যাঁ? পাসপোর্টের নাম হয়েছে কাবিল। আরে এমনি নাম কি? কপিল। কপিল। তোমার বাড়ি কোন জায়গায়? আমার বাড়ি? আমার বাড়ি সোনামুড়া। হ্যাঁ? সোনামুড়া। সোনামুড়া। আগরতলাতে কি কারণে আইছো? কি, আমারে আটক করছে, তারা চুর মনে করে পিটছে। আগরতলাতে কি কারণে আইছো? মানে টাকা লেগে আছে, ঈদ উপলক্ষে গরু কিনলাম বা ময় মশলা কিনলাম, মা বাবার লগে সুন্দর করে ঈদ করাম, এই জন্য আইছিলাম। টাকার লাগে, টাকার লাগে যাই আর কইছে টাকা দিতে পারতো না। আজকে কি এই জায়গার মধ্যে কোনো কিছু চুরি করছো তুমি? আমি চুরি করছি না, আমি গেছি, আমতলি নামছি, আমতলি থেকে কিষাণ পান্ডা গাড়ি গ্যারেজে আছিলাম, আগে ছিলাম 5 বছর, ওখানে আবার আইছি, হ্যাঁ পাইছি, পাইছি না। ব্যাগটা কোন থেকে আনছো? শোনেন আমার কথা, আগে সরি হলে জুতা দিয়ে বাড়ি দিবেন, আর শোনেন মাস্ক হলে মানে ইম্পর্টেন্ট, মানে একটা, আচ্ছা, আচ্ছা, নামাইছি, শোনেন, অন্যায় দেখলে আছে না জুতা দিয়ে বাড়ি দিবেন, 1 নাম্বার। 2 নাম্বার, অন্যায়কে ঘৃণা করি না, ভাবিয়া চিন্তা কাজ করিও, কাজ করিও, ভাবিও না, কিন্তু আগে মা বাপকে চিনো, পরে ধর্ম লইয়া টানাটানি, এরপর কর্ম করো, এরপর ভবিষ্যৎ করো। আমার কেউ কবিরাজ করি না, আমি ডাক্তারি করি না, আমি জাস্ট একটা কর্মী। আমি হ্যান্ডি। ভালো নামটা কি? ভালো নামটা, বা মানে ডাক নামটা, গাড়ির ভিতরে তো রাজু কইয়া সবাই চিনে। রাজু কি? রাজু মিয়া। রাজু মিয়া। হ্যাঁ। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি সোনামুড়া। বাবার নাম কি? বাবার নাম যদু মিয়া। হ্যাঁ? জয়দেব মিয়া, জয়দেব মিয়া। জয়দেব মিয়া। জয়দেব মিয়া। তুমি সোনামুড়া কোন জায়গা? সোনামুড়া। সোনামুড়া, আমার বাড়ি সোনামুড়া রাঙামাটিয়া। হ্যাঁ? রাঙামাটিয়া। রাঙামাটিয়া। আর কাগজে কলমে কি নাম? কাগজে কলমে, পাসপোর্টে কপিল। কপিল কিতা? কপিল মিয়া। পাসপোর্টের ভিতরে সে সোহেল। পাসপোর্টের ভিতরে যে সোহেল, আই কার্ডের ভিতরে যে রাজু। এই তোর অরিজিনাল নাম কর। আরে ভাই, তুমি তো না, আমরা কথা কইতে কইলাম না জায়গা। কথা কইতে তো না। এই, আমার দিকে চা, আমার দিকে চা। হ্যাঁ, নাম চেঞ্জ করে দিছে। Oboni bagwi amchaini lukurokni yago jaikhe swprakjakmani yagulo paithago police ni thani yapharwi rwkha bono amchaini lukurok. ইয়ে দিছে, তে আমরা ডিউটি করি, তে বেটায় দিয়ে দৌড় দিয়ে দুইটা গ্রিল উঠাইতে আসলো, কথাটা বুঝছেন? এর বাদে আমি দৌড়াইছি, এর বাদে আমি চিল্লাইছি, এই বেটা ধরছে। তে আমার এই মিউনিসিপ্যালিটির যে কামটা, এটা তো সরকারি কাম, এর বাদে আমার লগে কাগজ আছে, আমার পারমিট দেওয়া লাগছে, আমার দেখি আমি দর্শক নাই, বাংলাদেশ নাই, তে আমার কেউ কোনো কিছু আটকাইতো না। তে আমি দেখছি গ্রিল উঠাইতেছে, তে আমি দৌড় দিয়া গেলাম, তে বেটা এমনে দৌড় দিয়া পার হইছে। তিনটা রাস্তা আছে, এক রাস্তা দিয়ে পার হইছে। তে আমি এমনে টিপা দিয়ে আইছি, আই আমি ডাক দিছি, এর বাদে ধরছে। ওই যে হুন্ডাতে ধরছে। কিতা চুরি করছিল? গ্রিল উঠাইতেছে, গ্রিল। আজকে গ্রিল পাইছে, 18টা গ্রিল, 20টা গ্রিল পাইছি। কোনখানে? এই তিন, ওই পুকুরের লগে। ওই কেডা, কেডা উড়াইছে কেডা? এই বেটুই। আপনি দেখছেন নিজে? আর উঠাইয়া ইয়ে করে লইছে। কি করছে? দুটা গ্রিল উঠাই লইছে। উঠাইয়া? মানে নেওয়ার চেষ্টা আর কি। আচ্ছা। 1 লাখ বেটা পারবো, 30 কেজি করে একটা আছে। আচ্ছা। তা আমরা তো ঘুমাইছি, আমরা তো এটা আর জানি না। এর বাদে না শব্দ পাইছি। এর বাদে আমি তো একজন ঘুমাইছি, আমি ঘুরতে আসছি রাস্তা রাস্তা। তে বেটা জিগাইলাম, "বাড়ি কই?" কিছু কয় না। এর বাদে দেখছি গ্রিলটা যখন উড়াইছে, তা আমরা তো গ্রামে লাগি ভালা করতে আসি, তা আমরা কোনো ক্ষতি করি, ক্ষতি করছি না বেটা। কোনো পায়ে পড়ছে, সবে দেখে। হ্যাঁ, ঠিক আছে, এরপরে কি হয়েছে? এরপরে আমি বেটার দৌড়ে আনছি, আনার পরে এই বেটা ধরছে, আমি চুপ করে হাল্লা করছি, এর বাদে তো ধরে আর চুরি করতে তুমি দেখছো? হয়, হয়। শিওর? হ্যাঁ, শিওর। গ্রিল উঠে লিয়েছে না দুইটা। কেউ ফেসবুকে শেয়ার করবেন না, পাগল হয়ে গেছে। Sorry, sorry, sorry. Share नहीं करने का। अरे, तुई कारे কইছ? Sorry, sorry, sorry. তুই কারে কইছ? Sorry, sorry. না, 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 আরে, আমরা খারাপ না। আরে। বাজে মতলব করো না। Bureau Report, Chini Khorang. এটা মনে হচ্ছে তো। Happy birthday. পয়সা। কাটি দে, কাটি দে। ভাই, তো রান্না। এটা আছে না? ভিতর, ভিতর। Tini ni koktwma aswk jora twi no teibo haste hayung tei ha kotor ni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang.